Con un extremo déficit fiscal y en ruinas, recibirá el gobierno el presidente electo Daniel Noboa y, como lo dijo en campaña, tendrá que recurrir a su Plan Z, tomar dinero de la Reserva Internacional para enfrentar la crisis de inseguridad, salud y empleo. Es realmente terrible que el señor Noboa tenga entre sus asesores a un grupo neoliberal. Quieren poner lo que ellos llaman precios reales a los combustibles, es decir, que los ecuatorianos paguen el precio internacional por los combustibles importados y también por los combustibles de producción nacional. Eso es lo que quieren. Quieren subir el IVA entre el 15 al 18%. Quieren entregar los principales campos de producción a empresas privadas, lo que no avanzó a hacer el señor Santos, que era su mayor ilusión. Quieren no solamente eso, quieren eliminar el 40% del aporte estatal a las pensiones de jubilación. Quieren que los trabajadores paguen un porcentaje superior por los aportes al seguro social. Eso es lo que hacen los neoliberales. Ahora, luego de 6 años, ¿qué resultado tenemos? Tenemos una economía fiscalmente en ruinas y luego les voy a pasar a contar las cifras de lo que va a recibir el próximo gobierno. Con los 1.500 millones de dólares que el señor Noboa dijo que iba a tomar de Reserva Internacional y que a última hora dijo que era el plan Z. No, ese no va a ser el plan Z, va a ser el plan A, porque no tiene la plata. Bueno, ahí tiene que dedicarse a 4 cosas. Invertir en seguridad, o más bien dicho, invertir para combatir la inseguridad, en lo que haga falta. Tiene que invertirse en producción, generar recursos para la construcción. Tiene que invertir en salud. Tiene que dotar a los servicios públicos de salud de todos los insumos necesarios y de la mano de obra necesaria para que la gente pueda irse a curar. Es ahí donde hay que poner la plata, no en la deuda. Es ahí donde el Ecuador requiere de manera inmediata una ayuda. Y esa ayuda solo puede venir del sector público. Eso es lo que los neoliberales no entienden. Por eso, después de 6 años, le van a entregar al señor Noboa una economía fiscalmente arruinada. Porque si en este año el desfinanciamiento del presupuesto general del Estado es 9.000 millones de dólares, lo menos que va a suceder es que va a ser el mismo el próximo año.